Yoo, maŋbii, belɛ wɔmiikpee nyɛ fɛɛ atuu kɛmiiba Mita Nyɛ Loo Mikata Nyɛ adesa ni Naa Dromɔtsɛ TV mɔmɔ kɛba wɔgbɛ nɔ. Naa Dromɔtsɛ TV lɛ, wɔkɛ Mafɔlɛ Odai jɛ he. Belɛ ŋmɛnɛ adesa ni wɔkɛba gbɛ nɔ, etsɔɔ akɛ buulu mɔɔ wɔŋ. Buulu mɔɔ wɔŋ. Yoo, maŋbii, wɔbaashwie fai nyɛ. Nyɛna nyɛle akɛ adesa tamɔ enyiɛ mli jaa. Wɔyɛ shishijee, wɔyɛ tɛi, ni wɔyɛ naagbee. Shishijee, wɔwoɔ toibolɔi atua. Mita Nyɛ Loo Mikata Nyɛ. Odegbaa, kɛkɛ tɛi, jɛi ji he ni akɛ lala foɔ, ni wɔkɛ lala hu baafo mli. Agbɛnɛ naagbee, adesa kɛjɛ ata, akɛba naagbee, ni akɛta mɔ kroko toi sɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔdesa ni wɔkɛba gbɛ nɔ ji buulu mɔɔ wɔŋ. Jeee nuu ni atsɛ ko, ni eyi maŋ ko, ni atsɛɔ jɛi akɛ Abaabiɛ Aya. Nɛkɛ maŋ nɛɛ, akɛ egbɛi yɛ gbeyei gbeyei hewɔ, mɛi shwɛɛɛ jɛi tsɔ, ni shikatsɛ ko yi nɛkɛ maŋ nɛɛ ni atsɛɔ lɛ Nii Oyɛnii. Nii Oyɛnii, eka akɛ ebaashwie tsofatsɛmɛi fɛɛ ahiɛ shi yɛ nakai maŋ. Belɛ nɔ ni ekɛbaashwie tsofatsɛmɛi ahiɛ shi ji akɛ ebaafu nibii etɛ yɛ sum. Ni kɛji tsofatsɛmɛi ba akɛ amɛbaatsɔ, ni amɛnyɛɛɛ amɛtsɔ nibii ni efu lɛ, belɛ ebaafolɔ amɛ fɛɛ amɛyitsei. Shi kɛji aba lɛ akɛ tsofatsɛmɛi nyɛ amɛtsɔ nii kpaa, eninamɔ lɛ ni eyɔɔ, ebaaja amɛ fɛɛ, ni ebaaha amɛfa, koni lɛ ebafa. Tsofatsɛmɛi kɛ ba, amɛbakakai, shi amɛnyɛɛɛ nii lɛ amɛtsɔ. Yajɛ tsofatsɛ ko ni atsɛɔ lɛ Aziza, ni egbɛi ehe shi jogbaŋŋ yɛ jeŋ kɔji lɛ, kpawo fɛɛ mli lɛ, ekɛɛ oo, enɛ lɛ hu eya ni eyaka ekwɛ. Be mli ni ebaaya, eya ekome. Shi ekɛ ebiyoo ni atsɛɔ lɛ Ama Adomate. Ni aha amɛto he ko ni amɛkajɛ amɛwo. Nɛkɛ too he nɛɛ, amɛya faa ni ji maŋbii lɛ. No Ama Adoma yafata oblayei abii lɛ kɛya faa yaa. Yɛ faa yaa mli oblayei abii lɛ ye ŋshɛku fioo. Akɛ no tsofatsɛmɛi amɛnyɛɛɛ ni amɛtsɔ nɔ ni maŋ niiatsɛ nɛɛ efu lo. Yajɛ oblayei komɛi anaa, nibii ni maŋtsɛ efu lɛ, ewa kwraa. Maŋtsɛ efu yɔɔ wu, ni efu obleku, ni agbɛnɛ efu gwantɛŋ yitso. No nɛkɛ nibii etɛ nɛɛ bɛ bafo Ama Adoma toi. Ni etoo ya, ni eyagba Aziza nibii ni maŋtsɛ efu lɛ. Be ebɛ ebafee be ni sa akɛ Aziza abajara ni ebɛ ebatsɔ nibii lɛ. No ebu efɛɛ powder ni enyiɛ enawa bibioo ni esha kɛ asafo ko ni ebu. Lala ni ekɛri, ni ekɛgba daa lai kɛbote jara mli ji: Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo Aziza mabo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo Aziza mabo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo. Okutumpɔɔ Nii Adoma. Bum bum. Onaa blublu Nii Adoma. Bum bum. Ŋkɛɛ Adoma yɛ jɛi nɔŋŋ. Ni Aziza lala nɛɛ, Aziza lala, lala tsɛ mɛi fɛɛ naa. Ni mɔ fɛɛ mɔ lɛ eko. Agbɛnɛ ni Aziza tsɔɔmɔ nibii lɛ, eyi ekpa nii lɛ. Kɛkɛ ni ekɛwo lala mli. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo Aziza mabo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo Aziza mabo. Tiŋwoyo ŋwoyo mabo, tiŋwoyo. Okutumpɔɔ Nii Adoma. Bum bum. Onaa blublu Nii Adoma. Bum bum. Ama Adoma, mi werɛ fi asɛm nɔ. Yahweh, obleku aye, ogwanti o. Aziza na Ama yɛ maŋ jara nɔ. Kɛkɛ ni ekɛ lala wo mli ni ekɛɛ Ama Adoma, akɛ Ama Adoma, mihiɛ ekpa sane lɛ nɔ ee. Ni Ama Adoma akɛ buulu mɔɔ wɔŋ hewɔ, lɛ hu efee tamɔ wɔŋ emɔ lɛ. Kɛkɛ ni esɔ lala kɛwo mli. Yahweh, obleku aye, ogwanti o. Enɛ ha ni Aziza nyɛ etsɔɔ nibii lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ebɛ bawo lala ni Ama Adoma la toi ni etsɔɔ nibii lɛ. Ni atsɛ naa akɛ lɛɛlɛŋ akɛ tsofatsɛ mli yɛ tsofatsɛ. No Aziza etsɔɔ nibii lɛ ni maŋtsɛmɛi baja nibii lɛ mli fɛɛ, ni ekɛha Aziza. Shi sanebimɔ ji, so lɛɛlɛŋ akɛ Aziza nyɛ etsɔɔ? Dualɛ maŋbii, maŋmɛɛ wɔha nyɛ akɛ lɛɛlɛŋ akɛ pool emɔɔɔ wɔŋ lo? Kɛji pool kɛɛ ebaamɔ wɔŋ, namɔ baashi shi kɛ onii oo, onii oo, lɛɛlɛŋ akɛ pool mɔɔɔ wɔŋ. Aziza, eyi etsɛ lɛ, ni esɔ lala, ni etsɛ Ama Adoma, ni Ama Adoma hu yi shi kɛ onii oo, onii oo, ni etsɔɔ Aziza nibii amli, ni amɛkɛshɔ maŋtsɛ nibii lɛ. Be kroko lɛ, nyɛbaanu wɔhe ekoŋŋ. Kɛ mita nyɛ loo mikata nyɛ. Mɛni bɔ nifeemɔ nɛɛ he nyɔmɔ ji Naa Dromɔtsɛ TV. Naa Dromɔtsɛ TV lɛ, wɔkɛɛ mɔ ko leee. Odaite.